Ai le i siapa Sia Kham i hong deihsakna visa ka ngah nangin ah, amah mah in ah Tanzung a a lawmpa kiangah hong gensak in ah, American kong pai theih hamtang nading amah mah a hanciampi pen hi. Ama vaihawmna mah tawh nung sungin ah, hih bangin ah kikaikhawm in crusade pi khat kei tawh i zangkhawm a, ahi hangin tutungin ama hong vaihawmsakna mah ahi hangin i deih loh zawk hun khatah tuni-in ah, hun i zang kik a, tua ahih manin ah tuni pen leitung ka pian zawh ka hih ngei loh pawlkhat ka hih hong kul hi. Aman Zo ngeina deih mahmah in ah, ZZA khawmpi lai-in puan laisan le Zo puan silh ngei lo ka hih manin ah nisimin hong dingsak hi. Kei zong a ni thumna takteh a tua banga ngeina deih taktak na hih leh ci-in ah i tual puan ngiat khat silh in ah Zo thungip khat kuai in a sungah computer khat le tuithawl pen hihte zang loin umthawl khat pua hi. A lungkim mahmah in ah pulpit ah kaito in mi mai-ah hong lak hi. Ngeina a deih mahmah pa hi. Tuni-in ah ama omna ah ka va pai a, aman ngeina deih ahih manin ah i Zo ngeina bangin Mangkangte kiang ahi zenzen hangin ah leituanin minsialna khat va nei ing. Ka suah zawh nih vei bek minsial in ah, khat pen ama mai-ah Pasian nasem veve ahi ka pano Reverend Tuan Gin Topa kiangah hong paisan ciangin minsial hi ing. Tuni-in ah a nih veina ka pian zawh minsial in ah ka nu ka pa zong si, ka paneute, ka papite, ka tanau sungah mi tampi si in ah zong kap ngei lo, zong minsial ngei lo hi. Ahi hangin Pasian in zong Pasian nasemte, ama nasemte pammaih a sak bangin, Khazih galkap khat hihna tawh i galkappih khat in hong paisan ciangin tua pen kiom kinken thei loin i hih ngei loh thu pawlkhat kihi hi. Leitung pian zawh pulpit tungah tuni puanvom ka silh masak ni hi. Puanvom silh ngei ngiat lo hi. Ka nuntakna sungah a silhkhuan zong ngah lo hi. Ei gamah puanvom silhkhuan a ngah pen pastor-te cih khawng, tuate degree nei a buaih ngah cihte khawng, buaih puante khawng a vom hi in ah, siampi puante khawng a vom hi in, kei tua lam na nawk kha lo ka hih ciang a vom silh mawkmawk ding pen i kisuan tha khat suak hi. Tua ahih manin ah ka nuntakna sungah puanvom silh ngei lo hi. Ahi hangin tuni-in ah puanvom ka silh cilna hi in ah, i it mahmah siapa hi in ah, aman mi laka gen ciangin Sia Do Khup ci-in ah a gen hangin, kei hong sap ciangin ka minpi in zong hong sam ngei lo in, tuni ciang dong mah Khup ci-in ah ka nu ka pa hong sapna mah tawh kibangin hong sam hi. Kei zong mi kiangah ka gen ciangin Sia Do Kham ka ci hangin ah, ko gel ka kisap ciangun tuni dong mah U Kham ci hi. In ah ei gel khol hi loin amah Sia Kham No le kei hong lunghimawh hi. Sia Kham No zato kipuak hi, lungtang operation ding hi a cih lai-in kei Delhi ah crusade bawlin om in ah, Delhi panin ah ko gel phung kiset in ah, Sia Khup aw, thu na ngen in, i lawmpa pen Topa in ah hong gupkhiat kei leh mihing lam pan i lamet bei hi mai hi, ci-in ah Delhi kam laitakin ah amah tua a buaipih laitakin ah phung kiset hi ung. Tutungin ah LA ciang, Cing Kham tawh a pa tawh hong tonin hong makaih ngiatin, Sia Pau No, David Pau No, amah a leng masa ding ahih manin ah, ama len nading mun ah hong khai in vai teng khempeuh ka zawh ciangun ah, Sia Pau No khut lenin tua ciang ah kei pai nading, Chicago ka pai nading a transit nang ah ama kudai hong paipih leuleu in, Cing Kham tawh a pa ta un kei pai nang ah hong khai in ah, Pasian nasepna sunga Pasian nasemte pen aman a sanggam a ta, Cingkhamte, Joshuate bangmah in ngaihsun in ah vanleng khawh i len theih loh zanzan khak ding dah ahih manin ah a phual dongdong mah hong kha hi. Tua hi in ah hih lai-ah zong crusade i man ciangin kei ni khat hun nong piak kul hi ci-in ah ka unau in ah ni khat va kithuah in a zumte ah zong thu va ngen khawm hi ung. In Mangsen in a zum a pai in ah a na koih lai diam thei keng in ka passport copy khat ama ansuai sungah om ding hi. Tua pen ka thunget khopna uh hi. Tua khit ciangin a lawm company nei nih kiangah hong hawhpih in ah tua takah man khawng zong kizaih khawmin tua takah a lawmpa hong meihset kawmin ah hong gen. I maban kuan a zom tam cih Zomite supna tampi i neih lakah i sup theih mahmah nading khat tua takah a lawmpa hong meihsetna tungtawn in ah Sia Khup aw, hih ka lawmpa pen i gam hong vei mahmah in tua Indianapolis kuam a huihtha tawh meibawlnate i Zogamah bawl zihziah theih nangin tun a santatna U Suan Paute inn tungah a kikoih hi in kum khat kikoih ding tuk le khal bangci bangin ah huih nung hiam cih, bangzah hatin nung hiam cih tua theih nadingin a kikoih hi in ah tua hong hong mian khak leh hih ka lawmpan pen i Zogam mualsang tengah tua hong hihpih dinga huihtha tawh i Zogamah meitang zihziah ding cih ka ngimna uh hi ci-in ah hong meihset in ah i Zomi ta dingin i Zogam bupah mei i tan zihziah nang i theih khak het loh kal in ah aman tua zah dongin ah vai a na hawm khin pah hi. Tuni in ah i it mahmah ciat a, tuzanin mun khat koi gam ah pen hiam thei keng in Facebook panin ah i khangnote kum 40 a pha khat in ah hong hopih in ah, Sia Khup aw, kei tun ka kum 40 pha a khanglang bang nungta hi. Zomi a dingin ka sep theih khat zong om lo ahih teh, kei a si hi zaw leng a, siapa a nungta hi leh tua bekbek ngaihsunin ka khitui luang hi hong cih leh i nak ngekna hi. I Zomi buppi in ei khek theih ding hi leh a luang tawh a khek ngam khangno tampi tak om ahihna i lawmte hong hopihna tungtawnin i zak manin, i sanggampa, i pa, i makaipa pen muanhuai hi ci-in i phawk hi. Khat veivei ciangin zong nui ding hang a, khat veivei ciangin zong kap ding hi hang. A hang pen Mosi a sih in ah Israelte ni 30 sung kap uh hi. A nasepte uh khawl uh hi. A khualzin nang uh khawl uh hi. Ni 30 a makaipa hangin ah kap uh hi. Tua ahih manin i lungsim a nat hunte zong kap zel ding hang a, khat veivei ciangin zong kihehnem in ah nui zel ding hi hang. Bang hang hiam cih leh ei Zomite in ah ei le ei ki-ukna independence gam nei nai lo i hih manin ah tu tadih adingin amah le Sia En No pen i Zogam kumpi hi. Tua dinga Zomi bup in i teel hi. Tu laitakin ah ei Zomite kumpipa khat in ah hong sihsan hi. Tua manin zong i gam buppi in ah linglawng hi hang. Tua manin zong USA zong kum simin si den kei uh cin a, hong pua un a kici khat zong om nai lo hi. Ahi hangin siapa hong pua un cih bekbek tuni dongin internet ah lai pai hi. Bangzah dongin kilunggulh hiam cih leh a kipua nai lo, hih laten zong puak ding gel lo, ahi hangin a vui nading kitawng khin hi hang. Internet sungah Kawlpi a ZYA ten ah ama inn zong hi tak a maih tak ciangin ah Kawl a vui ding tua deih uh hi. Tedim ten ah i khuapi ahih ciangin ah Tedim a vui ding ci hi. Ko Tonzang lamte, ko pasalte ka pau ma un ka numei khat hong pau in ah tua bang om thei lo hi. Sia Kham pen Saipi mualte hi in ah Tonzang gam pan ahih manin ah Tonzang a vui ding hi ci. Ko Tonzang gam ka numeite uh thuneu lo hi. Ko pasalte ka pau ma un ah hong pau hi. Ahi pan pua ni cih thu zong a om hi nai lo napi inah i gam lamah a vui nading a mun nangawn kituh ta ngial hi hang. A luanghawm nangawn kideih hi. I hin lai nangawn hong kideih lote tawh kikhai mahmah hi hang. Ei i dam lai nangawn ah i pate hawlkhiat pawl bang om zezen in. Ahi hanga i lawmpa pen a sih khit nuntakna a neih loh khit nangawn Zomite inah a luang i kituh laipa ahih maninah ama manphatna tua in hong lak hi. A luanghawm nangawn manpha hi. Tua ahih manin ken thugenna kong pat ma inah, ka la phuah khat Suanno te lawmta nong saksak un la, nong tung uh hia lawmte? Hong kahto pah uh leh hun tam lo ahih teh maw. Nambat khatna ah Topa hoihtakin phatinah zizete masuan, ahi zongin a tuamtuam gospel pai nading masuan tuamtuam, Topa gama dinna semin Topa phatinah nuamsa mahmah ding i ut laitakinah i lunggel kholh loh, i tup kholh lohpi inah nang nong nusia hi cihna hi. Tang khatna ah. A nihna ah, hih banga nang nong paisan cianginah nang lim a beel Zomi khempeuh ihi zongin, ko a lawm a gual pawlkhatte ahi zongin, tua ciangin ama tanau sung panin a innkuanpihte ahi zonginah tuate nang nungah na thawm hau lo ding hi ung ci ahi zongin, a tangthumna bangbang ahi zongin vantungah a kimu kik ding hi hang cih lai hi. I sanggamte inah, i siapa i phawkna la hong saksak henla, a nunglam pan i salaih paninah mamante kap theih ding a om leh, a tuamtuam nong huh thei uh leh tua i lungdam ding hi. Nunnuam sawl bang hei a, sianmang lam bang paknop lai a, zuang a liam khanggawl bang puk liang ding na hiam? Pam lua cia zuan un ne maw, na lim bel lel liang vonte, na nuat ciang ham bang na vai si nung zua aw. Aw zua ngai lungzuan luan khin un lo na, phamna ciau gal lamah na leng ta maw? Vanmi siangte tawh lengkhawm lungmuanna Pa ang sungah nunnuamin munmuang sawl bang na hei ta maw? Zua aw na sang melhoi gialtui bang khing pa bang mua le, sim lei a pak bang hong pal kik nawn lo ding. Zan ciang za mang hiam ci nge, zenzen aw dawn bang i tua, silai phawng sakduang zin bang ling ei zua aw. Aw zua ngai sil luan, luan khin un lo na, phamna ciau gal lamah na leng ta maw? Vanmi siangte tawh lengkhawm lungmuanna Pa ang sungah nunnuamin munmuang sawl bang na hei ta maw? Sei lo lo bang khualna na sianmang sin thu thil tang bang ze. Na hawm siam za tam lai a zam zilzial e. Nau bang kah bang thei lo zong, Sia nang tuang kong tun ciang, banzal ziat suanin kinlen kik ni zua aw. Aw zua ngai lungzuan, luan khin nul lo na, phamna ciau gal lamah na leng ta maw? Vanmi siangte tawh lengkhawm, lungmuanna Pa ang sungah, nunnuamin munmuang sawl bang na hei ta maw? Aw zua ngai lungzuan, luan khin nul lo na, phamna ciau gal lamah na leng ta maw? Vanmi siangte tawh lengkhawm, lungmuanna Pa ang sungah, nunnuamin munmuang sawl bang na hei ta maw? I vekpi in ah i makaipa Tam zaw ning in ah, a lasak sung khatvei a pat pan a tawp dong khatvei hong sau hen la, a cidam lo le a kum tamte na tu un la, a khanglai ngalhat khangno ama thakhek ding peuhmah i lawmpa, i siapa, i kumpipa zahtakna i piakna in ah, i vekpi in ah ding in ah i lawmten khatvei hong saksak lai ding hi. Nunnuam sawl bang hei a, sianmang lam bang paknop lai a, zuang a liam khanggawl bang puk liang ding na hiam? Pam lua cia zua nunnem aw, na lim bel lel liang vonte, na nua ciang pham bang na vai si nung zua aw. Aw zua ngai lungzuan, luan khin nul lo na, phamna ciau gal lamah na leng ta maw? Vanmi siangte tawh lengkhawm, lungmuanna Pa ang sungah, nunnuamin munmuang sawl bang na hei ta maw? Zua aw na sang melhoi, gialtui bang khing pa bang mual e, sim lei a pak bang hong pal kik nawn lo ding. Zan ciang zal mang hiam ci nge, zenzen aw dawn bang i tua, sin lai phawng sak duang zin bang ling e zua aw. Aw zua ngai lungzuan, luan khin nul lo na, Phamna ciau gal lamah na leng ta maw? Van mi siangte tawh lengkhawm lungmuanna Pa ang sungah nunnuamin munmuang sawl bang na hei ta maw? Zo lei lo bang khualna sianmang sin thu philtang bang ze na hawm siam zatam lai a zam zilzia le nau bang ka bang thei lo zong sia nang tuang kong tun ciang banzal zia suanin kilen kik ni zua aw. Aw zua ngai lungzua luan khin un lo na phamna ciau gal lamah na leng ta maw? Van mi siangte tawh lengkhawm lungmuanna Pa ang sungah nunnuamin munmuang sawl bang na hei ta maw? Lungdam ei le i vekin tu kik ni. I makaipa zahtakna pia Pasian tanu tapate, note le na suan na khak uh ah hih banga mite zahtak piak suan le khak tu le ta na neih nang uh Topan hong hisak ta hen. Tuni-in ah Topa kammal pawlkhat sim nuam hi hang. I gen kawmin sim suksuk ni. Korin laikhak nihna a lian 6 a neu 9 le 10 sim masa ni. Mi khempeuh in hong theih hi napi-in theih loh mi bangin hong kibawl a, nong theih mah bangin kote a nungta hi napi-in misi bangin hong kingaihsun hi. Dahna ka thuak uh hangin ka lungdam uh a, kote a zawng tawh kibang napi-in mi tampi ka hausak uh a, bangmah a nei lo tawh kibang napi-in a taktakin ka neih loh uh bangmah om lo hi. I makaipipa sawltak Paul i kisaktheihna kammal eite lakah a zang thei dingin i siapa in a nuntakna ngiat tawh hih kammal zat theih nading hamphatna nei hi. Halleluiah. Mi khempeuh in hong theih hi napi-in theih loh mi bangin hong kibawl hi. Nakpi taka i pahtawi mah bangin khat veivei zong nakpi takin i gensia kha zel a, a hiangin amah a thuak dan a siampa hi. Dahna ka thuak uh hangin ka lung uh a dam hi. Haksatna tampi tak a om hangin eite mai-ah tuni hong nusiat khit a lim ciang dongin maitaina, lungdamna, thuakzawhna hong lak hi. A thupi ka sak penpen ah kote a zawng tawh kibang napi-in mi tampi ka hausak uh hi. Man hi. Tuni-in ah ama kiangah ka va pai uh a, tate i a kamvaikhaknate in ka lungsim nakpi takin hong sukha hi. Khat in, Pa aw, ken nidangin ah a hau mahmah kong sa hi. Mi huh ziahziah na hih manin ah ka pa na khauh sinte maw kong ci hi. A hiangin hih tak kong pai ciangin ah nang na hau kei hi. Ka pa in hong gen loh om ding hi, a kep khinkhian tampi om ding hi ci-in ka ngaihsun lailai a, a hiangin nang nang a ding om lo zenin na tu na tate, i Zo mipihte tungah a piakhia na hihna ka tel hi hong cih ciangin i nak ngekna in ah i khitui luang hi. Aman a nuntakna sungah mi tampi tak huh hi. Sawltak Paul in ko a zawng tawh kibat hangun mi tampi ka hausak uh hi. Sia Do Kham sponsor zonsak ta sa tawh na a sem i Zomi sungah mi tawm lo hi. A sponsor a muhsak tampi omin ama angin mahmah sawkin a piak om hi. Pasian nasemte kei theih pakin Sia Thang Note khawng a lo ding uh a leisak, Sia Khai Suante, Sia Thuamte, mi tampi tak, a u a naute, tua zah in ah inn le lo a guat tangtang ka theihkhial ahih kei leh kei bang ama laizomte, ka lawm Mangpu in cih khawng zong tu dong om lo ahi mai tam ci. Ahi hangin Sia Vum in cih zong ama thalawhsa Japan khawnga a na kep khinkhian am le cih loh, a u leisak cih om lo ahi ve. A laizom ngiatte sangin midang tampi, Pasian nasem tampi tak huh hi. Ama a tun bangmah om lo hi. Amah a siapa pen nambat khatna Jesu, nambat nihna Sawltak Paul, nambat thumna Sia Hau Lian Kham hi in ah, a siapa zong a sih in a inn ah neihsa lamsa kham le ngun kinusia lo hi. A iang upna nusiat ahih manin tu dong a tate in a pa nasep zom uh hi. Tun zong inntekpa in ah a zi a ta pen a bei pak thei sum le paite nusiat lo in ah a bei thei lo upna, Pasian kiang pan a hun hunin a na thohthoh ding uh upna nusiat hi. Hih Sawltak Paul kammal hangsan taka a genkhiat kammal pen aman zat theih nading hamphatna a ngah hi. Kote a zawng tawh ka kibat hangin ah mi tampi ka hausak uh hi. Bang hangin zu ne a a vakthap ding mi tampi tak Pasian thu hilhin piangthaksak a, tuate in tun sum le pai zongin America khawng tungin mawtaw hoih pen tuangin ama thugenna pana a piangthak mi tampi tuni-in ah mipil suakin mihau suak a, ama pattah mi tampi tak tun i gamah PhD te suakin doctor tampi ama sang zonsakna le a pattahna hangin ah Zomite in tampi tak thupha ngah lawh hi hang. Tua ahih manin amah Paulu pau bangin a pau thei pa hi a, bangmah a nei lo tawh ka kibat hangin a taktakin ka neih loh bangmah om kei. Mi tampi tak ka hausak uh hi. I phak lohna nambat khat hi pah hi. Zomi khat nainganzi ah ahi zongin, batazi ah, biakna ah ahi zongin, a lawhcing a makai khat i om ciangin, panmun nei khat i om ciangin, mi maiphu zo ding khat i om ciangin, ei beh, ei phung, ei bawng teng bek mah i kikhum luailuai manin i nungzui ding mi kingah zo lo hi. Mite in hong muang lo hi. Ahi hangin hih siapa bang hangin kimuang hiam? Ama tanaute peuhmah sungnun ngei lo ahih manin, Sia Vum bang na heh kei henla, amah zong Zogam ah kei a lal pen hing, la zong kei le kei khui a tho hing, la zong sa thei, galkap zong sem, pasalte kidemna thautang mai-ah, bangmah om lohte na ngap le ngap a ci lo, thautang mai-ah kei a ding khin hing a ci pai vi. Tun zong ZRDP amah le amah a phuanin na a sem pa hi. Na sem zo ahi ve. Ahi hang zihziate khawngah mun khat a panmun hong piaksak un ci ngei lo ahi ve. A sanggampa ding, ko unau kong pan kei uh le ci ngei lo ahi ve. A phawk lo tawh kibang ahi ve. Guang hamtang lo ahi ve. Nasepna khat peuhpeuh ah. Tua manin Zomi khempeuh in pa i cihna hi. Ama innsung pau zang le Teizang pau tawh a paupa hi. A innsungah Teizang pau hi. Zomite pa ahih manin mipi mai-ah thu a gen ciangin Tedim pau tawh gen setset a, Zomi khempeuh in amah pen pa kici hi. A man na a thupi in zang thei hi. Tu-in pa khat Zomite in i nei kik a, Doctor Felix Lian Khen ahi hi. Ama innsung pau zang le Zoham a zang ding hi a, ahi hangin mipi mai-ah thu a gen ciangin i neihkhawm Tedim pau tawh gen setset hi. Tuni-in hong nusiapa i sanggampa etteh in Zomi mipil misiam tampite in ei innsung pau ta zangin pulpit ah thu hong sawi gen vaivai kei unla, i neihkhawm i Tedim pau mah i nambup hong gawmtuah ding, tua pau mah tawh mipi makaih ni cih i siapa in lam hong lak hi. Lamlakpa hi amah. A tangthu a mang thei lo ding ahi hi. Ama tungah lungdamna i ko hi. Tua ahih manin ah mi tampi tak a hausakpa, mi tampi tak a pilsakpa, mi tampi tak a siamsakpa hi. Halleluiah. Ko hong nusiate Sia Khai tawh, Sia Pau Khai tawh kiho in ah, i lawmpa pen a cina hi lo hi, a gimlum hi, ka ci uh hi. Kei hong lunghimawh mahmah hi. Kei hong paikhawm in ah, ele ka tun ciangun ka aw hong ging nawn lo thualthual mawk ahih manin ah, sia tampi phung naset in ah, i lawmpa ading thu ngetsak ni. Hih taka nasep ding pulgem kizing mahmah, a aw nangawn ging zo lo mawk hi ci-in ah, tua a hong gen lam siate in kei kiangah tampi in hong gen kik hi. Hong lunghimawh mahmah hi. Na cidamna ngaihsun in hong ci den hi. A taktakin amah zong hat nawn lo hi. A gimlam a man thei hi. A hang pen hih takah ama zumah hong paipih in ah Australia, Malaysia, Kawlgam, Singapore, vial khat kei hih tak kamkalin amah leitung bup va tung man hi. U Kham aw, nang hat hong sa mahmah ing. Kei tu tunga kong pai bek zong gim mahmah mawk ing, hih banga vanleng sawt pipi tuanga leitung bup na zin pen hat hong sa ing ka cih leh, kei zong a kisap man leh i gam a ding sep zawh lai cia ka ukna khat tawh ka zinzin bek hi in, tun bel khualzin pen kei zong haksa sa mahmah mawk ing ci hi. Baih a sa hi tuan lo hi. Kul ahih manin ah a sem hi. Mi tampi hausak nuam ahih manin, mi tampi pilsak nuam ahih manin, mi tampi siamsak nuam ahih manin. Halleluiah. A dang gen kei ni. Pilna nei het lo Sia Do Khupte, Sia David Paunote, Kam Khente, Niangpite, a nunung penpen in America leitang tun hi. Ken sam kei leng hih teng kekkek kei nungah sap masak pawlah kihel kha lo ding ahih ciangin ci hi dingin ka um hi. Mi tampi ka hausak hi. Paulu kammal ama tunga tangtunga, ama hanga noptuamna a ngah ding mi tampi a piangsak i siapa, tuni-in ah a khekhap a zui siam dingin Zomite Topa'n thupha pia hen. Late a lian 116, a neu 15. Topa muhna ah mi siangthote sihna manpha hi. Hih sihna Topa in tuni-in manpha sa hi. Ama na a sep laitaka si ahih manin thupi hi. Sih veve pen galkapte a dek lam khawng kikha, a nungzang khawng pana kikapin si leh a nungah uliante bang thu om hi ci mawk ahi ve. Lehta hi ding hi, kimuang lo hi ci mawk ahi ve. Bang dia a nunglam thau in kha hiam? Ei lawmten kap maw, ahih kei leh amah lau in lehtai a kikap maw cih pen a nung thu kikan hi ci mawk ahi ve. A nunglam pan thau tangin a khak leh. Hih i siapa sihtan a pai laitakin hong nusiat pen ken eng mahmah ing. Kote Sia Pau Khaite a kingeksak hi ung a, ka zite ang peuh ah kong sih pekpak mawk uh leh siapa a kipha lo hi pah ding hi. I pu i paten paunak nei hi. Gal a hang gal in si hi. Sa a hang sa in si hi. Tui a hang tui in si hi. I hatna pen, i nasepna tawh sih pen i pu i paten pasal vaisa hi. Sihtan kuanin si hi. Leitung kumpite ki-ukna hileh amah pen pahtawina medal i piak ding hi. A hang pen a nasep ama tun hi. Nungkik lo hi. A deklam pan thautang en kha lo hi. A zi angah lum hialhualin si lo hi. Pahtawina piak ding hi. Tua manin tuni bang zahtakna chairman in khatvei hong piasakin thugen pan ah khatvei hong piaksak pen ahi tham mah ahi ve. A nasepna a hanna pen tawh amah si hi. Hampha sa mahmah ing. Kei nak meidawi mahmah ka hih cianga 1991 kumin Jesu hong itna lungngaingai in Suangsang pawlpi buppi kei lamah a khut uh zaksakin ka sih ciangin Topa adinga martar a kithatte lakah khat ka hih zawh nangin thu ngetsak un, meidawi hing, si ngam lo kha ding ka hih ciangin ci-in ah Suangsang pawlpi bup thu ka ngensak hi. Ka sih ciangin Sia Do Khup a gospel paina ah Pasian a thei lote in a gawlat hi, kikap lum hi, kidawt lum hi cih thu na zak uh leh ka thungetna ngah hi ding ing a, a zi angah si hialhual hi cih na zak uh leh ka thunget pen ngah lo hi zaw ding hi. Ken zahtak ing. A nasepna a sih pen thupi sa ing. Florida ah Lun Boih hong kap hi. Pa aw, na zi na ta om lo lah hi lo a, na u na nau om lo lah hi lo a, ahi a USA zong ko om phengphang buang sam ung a, nang bekbek tua taka na sih ci hong kap mawk. E Lun, ngaihsun khial ci ei. Ken na pa eng mahmah hi. Bang dia no lak a si ding hiam? Amah pasal pha hi. Pasalte sih banga a sih ding kilawm hi. Khangluite in a inn sunga a zi anga si pasalte pialkhanga a lum pen hong pai phei-in papite in a thau uh hong keksa in, hong minsialin lei hong tuanin a thah a mat teng hong lawh khit teh, it lua uh ahih manin thuak in hing lai leteh cih a deih luat manin ko uh hi. Bang dia pasal hi lo na hiam? Bang dia numei sih bangin a si a, bang dia pial lai-a kilui na hiam? I pu i pate in numei sih bangin si ci mawk, zi ang khawnga site pen. En hampha i a ziat tan kem i cihte, i Zomite ngiatin zong simmawh mawk ahi ve. A sih dongin pasal pha hihna aman hong lak hi. I etteh ding lim hong lak hi. Mi siangthote sihna pen Topa muhna ah manpha hi ci mawk ahi ve. Hih sihna Topa muhna manpha ahih manin leitung bup kipata uh hi. Leitung bup kipata uh hi. Kilinglawng hi, a munmunah phawkna kibawl hi. A kitawngtawngte i lungsim hong gawm hi. I khitui tawh hong gawm hi. Ka dah mahmah hi. Nidanga a koko ut ut a gengen khaten tun ama tang hong sem di ve vua le a ci nuam ka hi hi. Ei mi pen a gensiat ciangciang hat hi hang. Amah a manpha sihna tawh si a, tua pen Topa mai le eite mai-ah a kilawm sihna hong lakin, khangthak tuailaite aw, Mary te unau aw, Joshua aw, na pa bangin na nasep uh a mong dongin sem un. Kei na pa uh hih bang hing cih pen aman lim hoih lak hi. Ei a Zomipih khempeuh zong pasal i sepna ah i luang pia ding hi hang cih aman hong lak hi. Topa mai-ah hih sihna manpha a, nidangte ama hong sihna hanga i metzawkna Zomite in i sut ding thu tampi hong om lai ding hi. Kumpite nihna a lian 13, a neu 21. Tua ciangin amaute in misi khat a vui laitakun amaute a sim dingin a hong pai mi honkhat mu uh a, amau zong a misi uh Elisha han sungah lawn uh hi. Misi in Elisha a sukkhak phetin hing kik a, tua ciangin a khe-in a ding hi. Sivuite nak lau dih ve. Sivui-a hankuang zawnga hong pai lengleng uh leh gal om ta dih mawk. Tu laitak US te pau tawh kilehbulh lian ahi ve. Thu i genna khempeuh ah Ahi na ci phei leng a nuai a ten lemin cia, lemin cia vive tong dawng maw. Amen zong om nawn lo, lemin cia vive hi ta hi. Tua sivui ta pen lem het lo dan ahi ve. Sivui a pai a hankhuk a tun ma a hi a gal om mawk, galten that dih mawk. Lauhuai cia a misi uh pa in lawn in ah tai uh hi. Tua misi in Elijah kivuina han tektek va tusuk ahih manin a sisa Elijah, Elisha i guh hong sukkhak cianga a misi hong hing in, hong thoto in, hong ding gekgak ci mawk ahi ve. A sivuite in sikha sa dih ven, ei mite bai leh a sibup zawn ngeingai zezen a hon khat om dih ve. Guhsia manpha hi. Tun ko pawlkhat in a luang pua ding cia ka hanciamna uh pen hong tangtungsak lo naih ciang uh a, kei ka lungkia nai lo ahi ve. Hong muat phot hen. I pu i pate a muat khit teh kilai hi zaw, i dan taktak pen a kihing puak hi lo ahih cianga lem nai lo na hi zaw hi ve ka ngaihsut kikkik teh. Amah Zodan deihpa hi na, Zodan cing nai lo. A mel tuni a i pai leh a hin lai bang maw khoih lo lai ahih cianga i pu i pate na gamlapi a si uh ahih cianga a lem nai lo ko khuate khat bang ka pute galkap sunga si na, vala na muat siang nai lo ahih cianga ui ngiat uh ahi ve. A guh a tolh siang, a sa teng a tolh siang nanga huan phot zezen in a guh teng siangsak sitset in tua khit teh khua hong pua in ah a kivui ngiat ahi ve. I Zo ngeina tua na hi zaw ahi ve. Tua ahih cianga no hih taka te na lungkim tan uh kum bangzah hiam khat koih phot ding. Hun khat cianga tun bel a han ding zong a lem nai lo na hi ahih cianga tua zong a kipuak theih lohna a hang ka ngaihsut leh tua zong khat ahi ve. A Kawlgam tun pong din koi a vui ding cih kitawng kei lai dih cianga a lem nai lo na hi mawk. Tun ama sihna in thuthak khat hong theisak a, tun zizete, Zangkong committee-te bang na kikum dingin sangmang han khat neih ding cih khawng tun hong gingsaksak ta uh ahih cianga sangmang han khat i kipsak khit teh a guh pua dih ve. A tua ding na hi zaw mawk. A tun pua lehang amah mihing in hong uih hong nam kei ding ei, i vui nang kitua a sak a khang a kitawngtawng lai phot dih tak cianga a kitolh lam tha zawh hi cianga en. A kilem lam tha zawh lo in a kitolh lam tha zawh hi cianga hun khat teh a mun ding i Zomi million a Zomi bupi i ciapteh i nambup makaipi a semte ciang vui nading mun i khensat a i kipsak khit teh ama luang a, a guhte i puak hun khat hong tung ding ci-in ah lamen lai ing. A hang pen guh pen pammaih hi. Jakob in kei si ding ka hih teh ka pianna gam lei-ah hong vui in, ka tungah hong kiciam in, Joseph aw, ci-in kiciamsak mawk hi. A pa a sih teh Joseph buai cih takin ah buai hi. Bodyguard la liangin a pa sawl mangin ah gal le sa lak phu in a gam a lei-ah a pa vui hi. Joseph hong sih ding leuleu ciangin Joseph za a vaihawm siam ding om loin a mipite pen ei teng mah bang nengnang dan ahi ve. A Joseph a kumpite tawh thu a kikum thei, a pa sih lai-a bel bodyguard hong pia in, ka pa luang vui nuam ing, kumpi aana a zang thei ziau pa, amah a sih mawk cianga a tua banga a zang ziauziau thei ding a mi om nawn lo ahih cianga lawm in muang lo luai dih ven. Ni khat ni teh Topa'n la hih gam hih lei panin ah hong lakhia ngel in cin, tua ciangin ah kei hong nusia kei unla ka guhte hong pua un ci. Ka satak tawh bel no ciangciangin hong pua zo kei nu cin ci. Man hi. A dang a lian i kei zong Sia Kham aw, a si dih tangin ah zu ka khamkham hang, i Zogam mah kivui nuam tentan ing, cia zukham khat bang hiah a si phelphal mawkmawk hi henla, amah a dam hileh Kawlgam tut nading ciang aman vaihawm zo ziau dih hi. Ei pawl bel Joseph in a mipihte a muan phat loh bang ngentang cian mawk hi cianga Tedim tangvalte lasak tawh kibang dedek hi ve. A om lai teng kuamah deih loh teng a cih lah. A muanhuai pen pan hong nusia mawk in ei, a muanhuai pha lo teng om hi cianga, a hiangin Joseph in ka guh hong nusia kei un. Tua vaikhak hi. Israel-te Egypt gam pan Kanaan gam zuanin a ciah kik uh ciangin ah, a makaipa uh Joseph guh van dong lua ci loin pua uh hi. Guhsia in man nei hi. Zomite bekin man nei i sak hi lo hi. Teeltuam i tazila ten zong manpha na sa hi. Elisha i a guhawm bekbek tungah Pasian mite sihna pen Topan manpha sak ding mah hi mawk ahi ve. A guh nangawn Pasian in ama mizatte thupha a piak hi mawk ahi ve. A guh a sukhate nangawn nuntakna ngahin hingkik lai mawk ahi ve. Tua ciangin na pastor ciat uh a it a zahtak siam dingin Topan thupha pia hen. Pasian mite a hin lai bek hi lo, a sihna nangawn Topa in manpha sa hi. Tua hileh i siapa hong nusiat khekhap tampi tak om a, a vekin sut zo lo ding hi hang. Tuni-in ah i etteh dingin tawm ken hong gen nuam ing. A neu pen pan amah kipan hi. Kei tawh kum 10 kikhia hi ung. Ka neu lai-in Cikha pawi hong tungin amah pen tan 90 hi kha thei ding hi, tua hun in ah. Zong hi nai lo mai thei maw. Pawi hong tungin bang sem hiam cih leh U Kham ka theih ka muh cil ahi ve. Chairman ding lah hi lo, sermon ding lah hi lo, solo sa ding lah hi lo, pulpit ah kahto in a kici zong hi lo. Tua lai-in India Ahuja maih kizangin pulpit i siktoh nak leh kulung kalangsa a na gingkhol kei, tuate zat hun lai ahi ve. Tua siate i thu a gen nading, chairman khat in i thu gen in paikhia. Tua maih pen va tuah in a zang ding pen kiangah maih stand va tung kawikawi. A pulpit ah kah in lai hih tavuan hong kipia hi a kici zong hi tuan lo. Khat a man ciangah kahto leuleu in a kisapna munah a maih va tuah kawikawi. Amah le amah in kipia tawmin a neu penpen thugente i maih bawlsak pan kipan hi. Pasian nasepna tham kei neu lua cih nei lo ahih manin ah siate thugen nang maih a bawlbawlpa pen Mangvom Mangkang le Zomite lakah maih tamvei a zang le a thupi munah a zang kha dingin Pasian in seh hi. Ei pawl bel Sizan ah mi ciah khit 12 nung khawnga maih ngah pan pawl tam hi hang. I lawmpa pen a neu cik Pasian nasepna maih tuah kawikawi panin ah kipan ahih manin ah leitungah a thupi munte ah maih a zang kha dingin Pasian in ah na zanga i etteh ding thupi ka sak. Neu lua Topa nasepna a man tua thu nei lo hi. Ei pawl bel President Secretary i ngah kum khawng sumpi bang man latlat in, suit bang silh letlat det in, nipi sima Lai Siangtho leteh letlat in, kikhawm bang tung baih seisai in, kiteelna ngah lo i za a kiat kum cianga pawlkhat pawl tai, a tai lo sunsun kikhawm nawn lo. A zezi. A zalian lam bek ut mawk i lawmpa pen a neu cik thugente maih va koih kawikawi, tua pan a kipat manin Pasian in lamto hi. Pasian nasepna ah a neu a gol cih omsak loin i hih theihna mun i pan ding a man hong lak hi. Nambat nihna, a cidam lo hi. A neu a kipan asthma nei mi khat hi-in ah a si dekdek den mi khat hi. Ahi hangin ka cidam lo ahih teh pilna sinse kei ning ci lo hi. Cikha bang phalbite vot citakin vot in ah a kiling keuhkeuh lakah a cidam lopi mah in ah om a, haksa a sakna thu gen zelzel hi. Hanciam tentan hi. Kei khangual ban ding nam hi keng ei, ka cidamna hoih kei ei, mi tampi hi leh tua ci ding hi. Ahi hangin PhD a sin sitset, PhD le D.Min ngahin a min a suanteh Dr. Cin Do Kham D.Min PhD tua suangin a ngah taktak pen thum hi. DD zong ngah a, a sin loh pen suang het lo citciat hi. Ken hauhna le khansauna thusim laibu ah thumapi hong gelhsak ciangin a min gelh kik pen kei kaih cia ka ut teng ka suan phei deudau le hoih sa lo khol lo hi a man. Ama suan loh nangawn ken suansak. A kei a suan ding om lo ahih ciang ama bek ka suan kei leh. A cidam loh zenzen hang lungkia lo hi. Nakpi takin hanciam in ah Zomi sungah Sialkop Go i cih pen en i pu i pa ngeina thupi i sak mahmah hi in ah tong in ah sial nih go lian a nupa a a tongte pen a thupi pen a kop cih pen Sialkop Go i thupi sak mahmah hi. Aman Doctor Kop a lapa hi in ah Zomi kidem dan hi leh zong mi tunga a tuang a tong maimaite hi lo a Sialkop Gote. Tua pen cidam loh kawmkal ah hong lak hi. Sang naupang ta ding in ah dam keng pil keng ci lo in ah ama hanciamna aw aman zong hih bang na la mawk maw cih tua i hanciam nading lam hong sialsak hi. Amah pen i phak lohna le a thupina ken a maizum thei lo sa. Mi tampi in zong hih pa a maizum thei lo sa ding hi uh ci ei. A maizum thei lo dan a kiciamteh ahi ve. Ahi hang a maizum theihna pen ken nikum a thei ka hi ve. Kei hih tak America tanzung ka lut leh hong pia lo mawk. Ahi hang a ka ciah ciang a Mangpau ka theih sunsun counsellor pa kiang a hong pia zo kei mawk ing, tu tung pen sorry hong cih teh thank you mah na ci vial in tua tawh na pusuak ing. A tanzung a thank you ka cih hang a a pualam ka tun teh khiu pha lo mawk. Kei zong bang kiphasak ka hi a ci vanleng zum a pai ticket om lai hiam ci ticket la tuni a visa ngah lo a zingte vilsa Kawlpi leng to dia vanleng kuan a zingsang a ka pai leh amah Mangkangte a lawmte tawh Kawlpi pai ding tua kituah kha lian. Hong hehnem ahi ve. Sia Khup, mai kum teh nong paizawh nang hanciam ding hi hang. Lampi om ding hi. Lunghimawh ken. Mai kum teh hong pai ding hi teh hanciam ni. Visa ngah loh pen nophet lo mawk hi. Kei zong guk vei na lut ing ci mawk ahi ve. I ngah loh teh nophet lo hi hong ci mawk, ken a ngah lo a nopha sa lel ding sa ka hi ve hih pa pen. Amah maizum thei khol lo tawh kibang ahi ve. Na hih ziauziau in i lungsim ah hih pa a zum thei lo hi cih dan khat a ka ciapteh leh visa ngah loh pen nophet lo hi hong cih ciang, eh, nang zong a zum thei veve maw ci sam ka hi ve. Amah zong a zum thei lo hi, tuan lo hi. Ahi hangin lawhcinna khat a ngah nangin maizumnate aman koihkhia zaw hi. Nakpi takin ah hanciam in ah phu hi. Ka zak ngei khat ah tun aman ama kam a genin bang gen hiam cih leh tun America khawng a tam hangin a gam a suak ngiatte pen pha zo nawn kei ning. Ahi hang a golsa a Mangpau sin tektek, gamdang tung tektek pen ei mi ka kihtak om kei ci ngam ahi ve. Mangpau maw? A golsa sin tektek pen kuamah kihta keng ci sitset ngam hi. Mangpau a siam lua i sak leh na hi loin, Bauhthaw a sangkah lai-a Mang hun kikhop cianga a thunget nading lai-a Mang lai tawh hoih teitei dia mi cialzen a gelhsa koih pen a lawmte zong a kheltat tam veve dan ahi ve, amah lawmte zong. A nuai-a pulpit a koih inah thu ngen ni ci-a dak phei kala khat in hih a nuai pana na sawk in na kaikhia. Aman thu ngen ni ci-in lawmte mitsih kala lai sim dia cih leh a lai nam nawn lo ahih cianga, a nget diam lo ahih cianga guai hong pia kik lel di ve vua ci ci. A thungen ding kim lai hong pia kik lel un khawng kici ci mawk ahi ve. Amah zong Mangpau siampa hi dik loin Mangpau hangin mipi a lawmte mai-ah pulpit ah maizumna nasiatakin a thuakpa hi. A siamsa ahih lohna kilang hi. Ahi hangin a khangin nakpi takin sin mawk ahih manin ah amah pen leitung bup ulian uneu tawh a kiho theih nadingin Mangpau nakpi takin ah siam hi. A phut ngamna, a kisin ngamna, a hanciamnate, amah zong a maizum thei lo hi tuan lo. Tua zumnate sang lawhcinna a ngah nangin maizumna a nuaisiah pa ahih manin ah ei zong a zum thei mi, kei a zum thei nam deuh hing kici lo ding. I lawmpa zong a zum thei mah hi. Ahi hangin lawhcin nangin zumna na phu hi. America a om Zomite na kinakdop pha mahmah un. Ka tun zawh kum 10 pha hi cin hong sial lanlan geuh in. Tua le pai dih aw, van ka deih kha tom e, kam hong phensak o cin paipih leng sumawh kei muk. Ei bang kipau kha dedek zezen. A tum a tel a pau kei a maw. A no ai takan sawtvei nam khawng uh sial kei muk. A yang sumawh kei muk nai ve vua. Ei mi teng bek kithuah luailuai den lo ding, tun Aeon company bangah ei mi nak tam lua ta. A ki-uang gen liang aih kei le ka zakna khatah a seppih uh minam dang i Mexican lam pawl khawng, a Sapeng lam kuamten hihte amau pau bekbekin kiho in kithei lo na kisemkhawm thei lo hi. Mangpau a zat nangun hong gensak en cin supervisor-te kiangah a ngelh leh amau tam lua ta ih takteh a senpi nangin amau pau na sin zaw leu cin ci ci ta hi. Mailamah i lawmpan kuamah a ku se loin amah le amah phu in amah le amah a pau zat lo a phamawh dinga na kisinsin aih cianga pau siampa suak ahi ve. En a tua nawk ngamna nei lo mawkin kihemhem ih cianga tu dong i tun sawt kei in a hianga sumawh kei. Kei hong kihopih teh kamphen ding nong kituh lingling ding pen uh hong pel duamduam mawk. A zun suak khawng peuh kinei in pai khe ngeingai. I lawmpa i etteh ding aman lim hoih hong lak hi. Mi haza lo hi, tua thupi sa hi. Nainganzi lam zong i theih loh kalin a siam mahmah hi. Mi haza lo, mi khat Pasian in zang hi, Pasian in lamto hi cih a theih leh a gensia lamah pang loin lawm dinga man ziauziau hi. A neute zong thupi sim hi. Kei bang pastor teng thu ka hilh khak nang pen kei khanga ka vaihawm zawh dih loin amah America pan hong ciah inah pastor conference a bawl masak pen Emmanuel ah tua taka sia lompi kikaikhawm. A sia lian tawh, a sia nengneng tawh sia lompi kikaikhawm hi. Tua laka nitak masa hun zang ding Sia Do Khup Ci Lian hih banga za kai ve. Sia tampi a lawmte mah in nang hih sinna nei lo pa tua bang nang tento mawk lecin ei sinsinte koi a koih ding hiam? Mi in ei banga hong mu mawk ding hiam? A ci om hi ci mawk ahi ve. A hiangin aman pulpit ah hong koih hi. Hih khuata pana hong pai lel hih siate thuhilh ding ci lo hi. Pulpit tungah hong koih hi. Kei zong Jesu lano tunga tuanna thu gen, siate aw na lu dak tosak veva kei un. Na lu a san leh a nunga tuang Jesu kimu lo ding, lano a kun manin a nunga tuang Jesu mipiten pahtawi thei hi. Na degree khawng un hong gengen uh leh na nunga tuangpa maitang liah ding hi. Lano in a kim a kianga Jesu a phat nuamte limtaka phat theih nangin a kiangate khawng pek kawmkawmin Jesu pua lo hi. Tua hi ciangin no siaten zong thu na gen ciangun mi eu eu se citciat kei unla, mipi in Topa phat theih nadingin cin tua thu gen eu eu kai ve. Ama hong vaihawmsak nai hi. Aman mi neute pen thusim hi. Mi it mi pahtak khat hi cih a theih leh gensia in langpang se loin tuate lawm bawl ahih maninah mi pahtak zaw deuh makai khempeuh in amah it mawka tua makai khat a na pakta mi khempeuh, paritat khempeuh pen ama paritat suah ziauziau ahi ve. A nainganzi tun en i etteh ding. I lawmpa khuak na tai mahmah hi ve. Ei bel mi pahtak tata gensiat peuh hatin i supna pen tua i gensiat pa a pakta khempeuh in ei hong mudah hon ahih ciah ei sum peuh mah hi ve. I lawm in na tua cih lo hi. A laptoh tuakte lamto a tua pen a laptohte adin hamphatna ahih bangin tua a laptoh nu a laptoh pa i a tanau khempeuh le ama i mi a paritat khempeuh pen ama khut sungah koih mengmeng a, tunin Zomi khempeuh ama khut sungah Topa vang tawh hong koih zawhna a hang pen a mi pahtawina hang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hei, mi pahtawi mawk ahih maninah mi khempeuh tunin ama hangin kap hi. Ei bel mi gensiasia ahih maninah i sih thu a zak ciangin khatkhat ten Sauvei a hing lo vele, sawtpek a si ding zaw hi ven, hong ci thei lai ding hi. Amah i phak lohna i etteh ding, makai a sem dingten. Pawlkhatten a nuai-a hong kilamto kha tamte a panmun a tuh ding sa mawk in bangci nuai tum theih ding cih Saul dana hazatna lungsim nei kei ahi ve. Tua lungtang a nei het lo i siapa, tua makai lai dingten na nuai uah hong khang dingte pen bangci betmit theih ding cia na ngaihsut khak loh ding uh. Mei pen mut leng a mit om napi in, mut leng a kuang tetek om se ahi ve. Mei zong nam nih om ahi ve. Singkhawng kua hih thiat leng mit mit zaw napi in va ngong hin va lok lehang a vu teng kian hong kuang pha thei mawk ahi ve. Mi khawng i niamsak a i gen siatsiat se leh hong kuang pha thei mawk ahi ve. Ni khat nite ei sang peuh a hong lian zaw thei in a, a lungdam kohna sa ne ding peuh a ei a gensia pen va tu thelthal mawk thei. A huam thungetna hong neihsak hen ciang kiseh lai dep thei lai ahi ve. Tua ahih manin ah i siapa in ah i mite i makaih zia ding hoihtakin ah hong hilh lam hong lak hi. A thusimte en etteh a i zat theih nangin ah Topa'n thupha hong pia hen. Nambat ngana, mi gensiatna thuak zawh cihtakin thuak zo hi. Ei pen hong kiphat leh a nuam lo dan khat la utin a ianga sim nuih veivai pian hi ve. Hong kigensia leh heh cihtaka kiheh thei mawk ahi ve. I lawmpa'n tuate pen zo hi. Mi in bangbang a gen zong aman ama sep ding sem hiat hiat hi. Thupi sa ing. Halleluiah. Leitung ahih manin mi khempeuh phat ci om thei ngiat lo. I Topa Jesu nangawn in a zawh loh pen en zawh sawm lo ding makaite. Mi khempeuh hong pahtak ding khawng na ut mawkmawk le si lel ding na hi ve. Jesu nangawn in mi khempeuh pahtak ding thalawh zo lo. Ei thalawh zawh dih lo tuate pen. Ahi hang i nasep hoih maw hoih lo tungah i kingak dih zaw hi ve. Aman a nasep hoih hi ci a theih khit nak leh kuakuan bangbang a gen zong a sep ding pen sem ahi ve. Mi pen a manphatna mun a thupi sa ahi ve. Sia Vum bang zong ana lak thei mawk ahi ve, nunga hong pai khat a. Thaulanzi hun pian lai hi, lawmpan la van hau a Mangkang lawm teng tawh airport vai pen ka siapipa bek un a zo ahi ve. Tua hun lai-a lawm in tawmkhat pilna kilak mawk uh a hun a uh a. Vanleng len hun dek kei ta. Niangtui sai-a lawm na tu hi tiat hong paikhia lo. Vum koi a mai a le, Vum koi a mai a le, ci kei lawmpa kipeisak kei lung hi mah va tai. Sia Vum, pai hun ta. I U Kham in hong zong zong ahi ka ci le. A hun teken thei mahmah ning ei. Ci vialin tu hi thiat. Ken ka ngah zawh loh cianga ka nau hi tawng ning ci lon, ama kudai-a pai-a, Vum bangci dia van teng pai khin maw ci-a, ama kudai-a a hopih ahi ve. Kei bang ka nau khat in hong tua cih peuhmah leh i unau in a kian nawn kei ni ka cih vel zong kithei lo ding ve. Ana kilak thei mawk uh hi ti unau pen. A sanggam a laizomte zong bang hangin ci lo ahi ve. Den pek a na tua cin ka ci lo maw ci lala ngei lo. Manta maw Vum, hoih taka a ci hiathiat pa hi. Mi pen amau kizat theihna lampangah aman maivil thei ahi ve. Sia Vum bangin a zo kisan a ianga a lel ahi ve. A U Kham a va pai ciangah hong paikhia pah lengleng in amah hua lutsukin van teng, tua thaulanzi teng tawh teh kei ahih cianga aman vel lawmpan hong maivil lel ahi ve ci kha dei ve gen cianga a ianga a U Kham in nasem a zang zo hi mawk ahi ve. A lawmpa na thuk zo lai ahi ve. A lungsim i lawmpa thupi hi. Miten bangbangin gensia taleh a nasepna a zawh nadingin amah kiniamkhiat zo a. Ei, net sung khawngah zong tua nong cih nang bang hi tuan na hiam ci-a Sia Do Kham laigelh pen in mu ngei lo hi hang. Amah thupi hi. A neu khat zong thupi sim hi. A tanaute bang tun a lungsim tawng hong gen ngam le a hehna uh tam mahmah ding hi. Kawlpi hong pai le tanaute hun ding om lo ngiat. A puakhia nuam mah aw, a kianga tu nuam mah aw, a naute tawh kia hun ngah lo lianga midangte hun a pia zo hi. Mi hun pia zo ahih manin mi tampi nei hi. Halleluiah. Mi gensiatna thuak siamin tel nai lo hi, ci hithiat hi. Tua pen i etteh dingin ah thupi sa ing. Nambat gukna, Pasian muang in ah amah zong kimuang den hi. En pen mi khat cial nuam den, mi khat cial nuam den ih manin makai suak thei lo hi hang. Aman na khat peuhpeuh phuan tawm, sem tawmin, Mangkangte bang nasemin nei mawk. Hih a hong vakpih ni-a setzung nei nih ka va painate uh, khatpa bang a sum sazian sitpa hi in, aman bangci hih thiat lel hiam cih leh, Sia Khup, en lecin hih pa bang a company nak lian lua mahmah in ah, a budget uh pen a dollar a tan a amah a len den ahih cianga, ko kipawlna sumte a sitte baihsa mahmah hi ve, ci lel ahi ve. Mangkangte khawng sazian sit in ah aman nei zo a, nei zo ding hing ci aman na um ngam hi. Pausiat a cih lo ei, tu ciangciang Mangkangte sponsor deih a Lai Siangtho sang kah bang kiom hi zezen ahi ve. A Mangte tawh kiho thei leng nekna kai ding hi ci a pau a kisin bang om ahi ve. Ahi hang aman pen hih Mangkangte tawh na kisem khawm thei ding hi. A tua ciang aman na um to hi ve aw. Tua ahih manin ah nate na kipan ngam, na sem ngam, Pasian na muang, na pan ngam ahih manin lawhcing hi. A khekhap zui siam dingin Topan thupha hong pia hen. A sagihna ah lungkia thei lo hi. A nuntakna sungah a lungkiathuai thu tampi tak zong aman phukha hi. Ahi hangin lungkia lo hi. Pasian muang ahih manin ah a muan Pasian in amah lamto ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Doctor Cin Do Kham kici a min a mang mai tam khawng i cih hun om hangin Pasian in lamsang tektek mawk hi. Pasian a lungdamsakin um a, a lung pen bangbang thu hangin kiasak ngiat lo hi. Halleluiah. A lungkiat theih lohna a etteh thei tek dingin ah Topan thupha hong pia hen. I tawp nadingin ah inntekte hehnepna pia nuam hang. Late 68, a neu 5 le 6 sim ni. Late 68, 5, 6. Pa nei lote pa le meigong numeite a hupa pen a siangtho mahmah, ama omna munah om Pasian ahi hi. Pasian in a cimawhte a ten nading inn le lo guan a, thongkia mite nopsakna mun a tun hi. Ahi hangin mi lehdo theite ahih leh keugo gamah a teng hi. Mi gen siasia kei in keugo gamah na ten nop kei leh a lehdote keugo gamah teng hi. Ahi hangin pa nei lote pa pen Pasian hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Pa nei lote pa le meigong numeite a hu. Ei pau a a hu i cih cianga bel a mana a man kei phial zong a kisukkhak, a kigenkhak limlim le deih ngiat lo. Tua ci lo ding, hih lo ding cih vinven pen hu kici ahi ve. Tagahte pa le meigong numeite a hupa pen ama omna mun siangtho sungah a om Pasian ahi hi. Halleluiah. Tunin i pa in hong paisan hangin ah i leitung pa a om loh teh vantung pa in ah tavuan hong la hi. Halleluiah. Ken Mary te, Joshua te ka muang hi. Joshua thugen pen net sungah a pa tungtang a gen bek na en kha ing. Mary thugen pen Zangkong ah TBC huai ah ama gen lian za ing. Bang gen tam ka cih leh khangno khat din siam mahmah hi. I pau siam lo mawk ka hih manin i gam kong ciah ding pen haksa sa ing, nervous mahmah ing. Ahi hangin kong ciah ciangin ka mipihte in ah nong na itnate uh, nong na ngaihnate un i gam hong ngai, hong itsak in ah kong kuan dinga ka ngaihsut bang loin a nuam mahmah in i minamte in ah nong na bawl uh hi. I gam nuam ka sa hi. Tua a lasak ma-a hong gen ziau pen kei bang matza a pia pah ka hi ve. A pa za laih zo ding hi. Muang ing. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, i pa hangin lunghimawh lo ding. Mailamte ei Zomite bel a kamtam hi in thu tuamtuam za ding na hi ve vua. A tua ci a si bai ahi ve. A tua ci a si ahi ve. Amah zong zan khawngte a sih ding lam thei lo mawk ahi ve mi pawlkhat in. Amah hunte zong a tua ci a si ahi ve a kici ding thei lo hi. A taktakin kuaman leitungah ama tun lo hi. Mi minthangten ama tun lo hi. Mosi in ama tun lo hi. Israel mite a paikhiat dan ding uh, a thukham ding uh, a zuih ding uh, a ngeina ding uh, a dan ding teng uh lampi a khunsak khit teh Kanaan gam tun zo loin amah si hi. A lungtup tung lo hi. Ahi hangin Joshua in ama maban zomin Mosi gelsa teng tawh Kanaan gam tung hi. David in ama tun lo hi. Pasian biakinnpi ding khat lam nuam mahmah in ah, ama khangin lam kha lo a, a lungtup tung lopi-in si hi. A tapa Solomon in a pa lungtang sunga a om leitungah a minthang pen biakinn lamkhia hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi minthangte, Pasian mite in a taktakin amau tun lo hi. Matun i cihte pen vision tawm nei lua mahmahte hi lel hi. Zingte bang ne ding, bawng khat go ding ciang vision nei leng bawng khat i gawh khit teh a dam sungin ama tun hi, hi lel hi ve. Matun i cihte geelna tawm neihte hi. Mipil misiam mivangliante in ama tun cih om thei lo hi. Ama khanga a sep ding, khangkikte sep ding thu tampi tak geelin sem ahih manin ah, mi minthangte le Pasian nasem Lai Siangtho sunga Pasian mizatte in amau tun lo hi. A hang kan kei in. Bang dia si hiam ci mawkmawk kei in. Khansih hi ci kei in. Khansih lo hi. Halleluiah. Leitungah na pa uh khang tampi nungta hi. Kei Japan siavuante in na sinkha cancer om hi. Na at kei si ding. Hih takah na at leh Kawl sumin teng 100 bang bei ding. Hia na at kei leh Kawlgamah ki-at in. Hih takah at ding na hiam, at lo ding na hiam, va pusuak inla, nai khat sung va ngaihsun inla, tua khit teh na khensatna hong gen kik in ci mawk. Japante zong hai mahmah. Nai khat sung ngaihsutin teng 100 kingah takin mi khempeuh a hau kei ding maw? Kei zong Japante zato pualamah ding phenphan in ah, a cancer hi mawk leh sih theih awm tak ahi ve maw ci hi. Tua le lungneu simin ah tua takah ka din thilthel laitakin Topa hopihna khat ngah ka hi ve. Khang tampi na nungta khin hi ci mawk ahi ve. Leitungah kum 80, kum 100 nungta a, la dawng khat zong a phuak lo mi tampi om hi. La dawng tampi kong phuaksak hi. Leitungah a dam sunga khui khat zong a thoh lo tampi om hi. La khuite kong hawmsak hi. Video khuite kong hawmsak hi. Laibute kong thohsak hi. Mission nasepnate kong semsak hi. Crusade nasepnate kong semsak hi. Hih nasep lian gukte pen a dam sungin nam khat zong a sem kha lo a, si tampi om hi. Leitungah khang tampi na nungta khin hi. Kha Siangtho in hong phawksak mawk ahi ve. Ka lungkim cihtaka kim hi mah hi Topa. Nong la zongin na tungah khasia lo ding hing ci pah lian ka hi ve. Halleluiah. Kei zong Pasian in ah nuntakna laihpuai hong piak pawl ka hi. Sia Mung Tawng bang lunghimawh peuhmah hi. Japan ah khatvei si dektak, 2009 cianga thumvei, 2005 kuma thumvei zatong kipuak. A thumveina bang ka gil hi cia pia puak. Gil puaksa damkik tam lo hi. Pasian in kei hong damkiksak hi. Zingsang simin nurse ten ah ka gilpi hong teh den kei, saivok zuak ding cih lai sam lo. Nuntakna Topan hong khangkhan. Sauveipi na nungta hi hong ci mawk ahi ve. Man hi. Khansih lo hi. Ama sepkhiat le makai-a a panna mun khempeuh, a neu a kipan a sangkah a, sangkahna makai a sepna, Sunday school a kah a makai a sepna kipan tuni donga a makai sep zah simkhia leng lai mai tampi dim ding hi. Tua ama makai panmun a lette khat beek len kha lo a, la kiphuah ngangngang ngal lia maw kici kei dep tampi i om hi. Khansih lo hi. Leitungah khang tampi amah nungta khin a, nungta lai ding hi zen ahi ve. Ei bel i sih khit teh kithei lo. Saklamai sanggam Ciamnui Hatte zong thugen siam mawk ahi ve. Mi khat nak minthan lo lua ci. Ka min hong gen leng hong thei kei ni cin. Ka pa min hong gen leng bel na thei kei ding a, ka pu hong gen leng bel na thei ngei kei ding, ci ci mawk. Kei lang thei kei ni cin, ka pa la thei kei ni cin, ka pu la thei kei ni teh ci. Tua kimeihsetna thu baih ding maw? Ei pen i kimeihsetset hangin min hong thei lo. Ahi hangin amah mi tampi in thei a, leitungah khang tampi tak a nuntak khit teh, a sih khit ciang nangawn a a nuntak nading tun laibu sa cian atsa tampi nei ding hi. A hang pen Japan kam lai-in nai khat val kiho ung a, tu laitak laibu ka at a thinah zo dedek ing a cih tampi om hi. A sih khit teh a hin lai ding tampi om hi. Tua ahih manin ah, i pa pen a si hi loin vanah amah a tawlnga hi. A pumpi a pai khit hangin a min si lo ding. Ama thugente pulpit ah tun thu a kigen ciangin Doctor Cin Do Kham in tua cih bangin tun a pai pan ding hi. A min pen i kamah a pai pan ding hi. Thugen khempeuh Doctor Cin Do Kham in tua cih mah bangin a ci ding hi mawk hi. Tua kipan mi kamah, mi sungah a nuntak a kipan ding ahih manin ah i pa sihna hangin dah lo ding no. Gol mahmah Joshua bang hoihtak hong kimeihset kei leh namdangte sa ding kai ve. Zeuzau mawk. Sang mahmah ai ve. Maw, muanhuai hi. Kei ka nu si in ah neu lua lai ka hih cianga ka inn sung ua mi hong tam pen nuamsa in ah bawlung neu khat su-in ka nu hankuang ka kapkap leh ka ni in kilawmsa lo hi dih ven, ka bawlung hong suh. Kei zong ka suh gaigai teitei leh nawngkai hong sa dih ven, ka luzang hong kiu. Kei zong tua cia heh ka hih cia kap lela kai ve. Ka nu si a ka khitui luang ka cih ding pen tua ka ni hong kiu a luang bek hi in. Tua zong kei thu a luang hi lo in ka ni huhna tawh a luang hi zen hi. Ka nu a si in dah thei nai lo hi. Tan nih khawng hi ding. Ka pute, ka pu Kap Thang kheltat mawk in ka nu kawsahsa ne ken limsa mahmah lel, ka bak miaimiai leh na khai lo kawh, na nusi hi. Nusite in an tua bangah kine hi lo. Na buhsih tang khatkhat in tawm ci mawk, tua zong gilo sa in. Tang khatkhat a ka nusi a an hong nesak in kikhamak peuhmah hi ve. Kei ka nu si in ah tua cia bek pha hi. Lai tan giat ka sim laitakin ah ka pa si hi. Kei ka nu tan nih in, tan nih ka sim in si. Lai tan giat ka sim teh ka pa si hi. No, kawleih kah ta, mipil hi ta, misiam hi ta khit teh Topa na i pa hong laksak pen hampha mahmah hi uh teh. Kei nu le pa pattah het loh khat zong tunin i pa tungtangah note hehnem dingin, mi hizah lakah hong ding thei kaih leh no pen na pa'n mang patsaksa, na pa in US ciang a tun nading nakpi takin hanciam in ah maizum gentheih tampi thuakin US leitang a sik nang na pa in na hanciam hi. No US leitangah hong khangsakin suakin hih takah na pa hanciamsa tampi tungah a gam a piang na hih manun leitung bupah Pasian mizatte ahi dingin mangte tel ding kam amau pau bangin pau thei na hih manun ah Solomon in a pa lunggulhna biakinn lam hi. A taktakin leitungah i haksatna tampi om hi. David in a sih dingte thu pawlkhat vaikhak hi. Solomon aw, nang mipil na hi hi. Ka galkap mangpa Job pen paulap bang loin ngaihsun kei in, ama hanga ka thuakna na thei hi. A hing in ah hantangsak ken ci mawk ahi ve. Kuamah kiangah a gen ngei loh a sih dingteh a lungtang natna pawlkhat a ta vaikhak in ah a lunggulhna a tangtun zawh loh teng Solomon hong tunteh ka pa lunggulhna ci-in hong hanciamin biakinnpi hong lamin a pa vaikhakte khat khit khat sem hi. Joshua le Mary in tavuan lianpi na nei uh hi. Na pa lungtup a tung zo lah lo khempeuh Solomon bangin no khangah kilamkhia ding hi ta hi. Halleluiah. Tua dingin Topa nong hehnem henla, na pa thupha innkuan dangah pia loin no unau tung mahah Topa na hong luahsakin, ni khat ni ciangin David a sih khitteh a tapa Solomon kumpi in a kineih bangin na pa nungah no unau Zomite makai hong hi ta un. Zomite makai dingin Topan sathau hong nilh ta hen cih ka thukhupna hi ding hi. Topan thupha hong pia hen. Lungdam ei.